Tapi ada nggak yang masih namanya bapak itu pas di gunung itu langsung kerasa itu bahwa Ya pada saat di pos 4 itu ya, karena memang suasananya tuh mencekam mungkin. Dari suhunya pun yang harusnya dingin di jam setengah 12 itu gerah mungkin. Gerah banget. Nah itu lumayan gitu dari situ tuh. Terus kayak kita tuh diikutin sosok hitam aja dari pos 4 tuh. hitam besar. Hitam besar. Karena sebelum berangkat tuh Mang Dudi sudah pernah nonton satu YouTube yang diangkat sama Firsa kalau nggak salah. Nah lokasinya pun sama di situ.